Türe un schüdderst du do zu. Ok. So, was braucht mer do? Mir braucht mer nur Spikes auf der Seite, glaub ich, oder? Do unten irgendwo, gell? Do so um, ja. Oder warst das einfach bloß du? Net, dass wieder das Drecksviech herum is. Schaut aber net so aus. Was braucht mer jetzt dafür? Leder, Holz, Fasern. Hihihi. Ja, ja. Beruhigt euch mal e bissel. Fasern sammeln. Fasern, Fasern, Fasern. So, do is noch. Do sin aa noch übelst viel Fasern jetzt schon. So, 200 müsste mer jetzt schon mindestens beieinander haben. Dann tun mer do noch weghauen. Den noch weg. Ganz schön dicke kleine Ding, hä? So. Gehn mer mal wieder zurück. Bis jetzt kenne mer sowieso bloß sieben mache. Na, do war's net drin, gell, es war do drin. Do wollt ich doch gar net hin. Do wollt ich hin. Zwei, drei, vier. Ach, das will's glaub ich wieder net. Den mer weiter um. Des tun mer um, des tun mer um, des tun mer um. Beeren, wo sin Beeren drin? Dann die Samen. So, so. So. Mehr halbieren. Tu die mal aufbewahren da. Des. Und los. Was vorfahren? So, ja, das sehen wir natürlich nicht. Einfach mal Gewicht mache. Ja, doch freist di, gell? Hä? Ah, jetzt. Bewegungsgeschwindigkeit. Ja. Du net, gell, weil du. Was is dann des? Oviraptor. Warum tut der uns nix? Bam, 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 bam. Baram, baram, bara. Ja, so klar. Was brauch ich jetzt so dafür? Feuerstein. Dim, baram, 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 baram. Holz, Holz, Holz. Hallo? Jawohl, jetzt komm. Hier die scheiß Stoane. So, dann do noch. Den do noch. So. Do steht er eh. Zip. Jetzt komm. Was hammer do? Ah, ja. Des war, glaab ich, do vorn, gell? Ui. Ich glaab, do net, okay. Ja. So, des wird kä Leder mehr. Hä? Wie wird des dritte jetzt hergestellt, obwohl mer bloß 27 gehabt haben? Aber interessant. Oh, wie schön Tag is. Gehn mer do unten unser Ding ziehen. Schaut's do aus? So. Bissel Dung hammer jetzt schon. Nummer 8. 8. Uff, das is awwer aussaved. Nummer 8. Zwo hammer noch. Die verhauen mer jetzt aa noch. Hey, das hat genau do umme gelangt, oder? Hauen mer die mol schnell weg, oder? Ich hoff, dass das überhaupt geht. Kimm schon. Geht doch. So, der erste Teil müsst das mol abgehalten sei von dene Viecher. So, was? Menschliche Fäkalien. Wie schön. Ko Leder mehr, gell? Ich vergess die ganze Zeit. Okay. Do rum gibt's andere Viecher aa noch. Oder sagen wir einfach mal so, es gibt einfach insgesamt andere Viecher aa noch. Nein, was tut denn das Viech do herum? Mein Gott, das is sowieso e Scheißviech herum. Is der unten weggebuggt? Wenn es der is, den wo ich mein, dann hammer e Problem. Also, oder is es halt nur e neier gespawnt? Das kann natürlich sei. Na, das is e neier. Wo is der andere? Carnotaurus seh ich aa net. Do war für das fette Federviech. Do hinten is jetzt also e fettes Federviech. Ganz toll. Ach, mir ham im Level aufgestiegen, gell? Kann mal schauen, was mir jetzt noch brauchen. Oder was mir uns jetzt machen könnten. Sinnvolles. Mein Gott, ey. Ja, dann gehn mer halt ganz normal rei. Des gibt's jo net. Jetzt muss ich jo noch owe. Ja, ja, du kleines Viech. I'm on the way. Bevor mer, Ding, bewusstlos san. Muss halt alles Mögliche dabei haben. Wenn ich so viel fressen kannt. Jetzt hab ich schon gemeint, do is wieder der Dicke herum. Des war jetzt des Schlechteste, was passieren kann. Ich muss ausprobieren, ob so ein Ding mit dem Ding da fangen kann. Hupfst jetzt owe oder was? Oh mein Gott. Des nervt jo wieder. Und da greifen se die alle an und dann greift die gar keiner an. Komm schon. Kann jetzt erst einmal Controller vibriert. Komm schon. Das Viech kommt schon wieder näher. Tut mir leid. Braucht das Leder. Huh? Hab ich den jetzt gehaut? Okay. Das is eindeutig einzeln. Hallo? Jetzt bitte. Jetzt. Hey, was hab ich da aufgesammelt? Das Keratin. Ja, dann Panzermuscheln und Rücken können wir. Aha, okay. So. Dann gehn ma wieder in die Igu rein. Haben wir überhaupt Holz gesammelt mit so? Nicht, gell? Und da is sie beim Ding rein da. Ja, das is sie draußen drin. Ja, ihr seid schon alle so brav. Mein lieber Herr. Das is einfach cool. Mein Gott, jetzt hab ich keine Fasern. Hab ich irgendwo noch Fasern gehabt? Fasern, da noch zwei. Fasern, ah, ne, da. Super. Mir is grad was anderes eingefallen, ich wollt da was ausprobieren. Sieben is das Zeug, ja, kann ich wieder nicht herstellen. Dann einfach das. Stein und Stroh brauch ich da. Das haben wir aber. Stroh. Stein. Eins. Ah, Fasern. Fasern. Ach, das. Da waren eigentlich auch gleich Fasern, aber is ja wurscht. Komm schon. Okay. So. Bist du full life jetzt wieder? Ja. Ich möcht jetzt auch nicht Viecher zugreifen. Wurscht, wir haben jetzt drei Typen. Müssten das schon hinkriegen, oder? Nahkampfschaden. Wie schaut's bei dir aus? Nahkampfschaden. Du nicht, gell? Aber mir, stimmt. Da hab ich wieder vergessen, ich wollt mir uns eigentlich aufleveln. Handwerkliches Geschick, 16 Punkte. Da können wir jetzt mal machen. Dann braucht ma, was braucht ma? Ein großes Becher, in dem man Baupläne nutzen. Ja, Baupläne haben wir nicht. Hier Nodo und Kühltasche, aha. Bla, Räucherkammer. Angel, schwaches Heilmittel, Futtertrog. Die super interessanten Sachen han grad net so, gell? Den werd ich mal lassen, wart mal. Aha. So, do ladt's. Ja. Wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo da, mir dän mer wahrscheinlich in de nächste Folge die scheiß Viech da hinten umbringen. Gehn mer mal auf die Jagd nach dem und schauen mer, ob mer's schaffen. Wenn net, dann net. Und wenn schon, dann schon. Ich denk mal schon. Also, bis übermorgen bei Ark. Also, Habidere.